Ni pfame ni khoma hi xirhami ku karhi ku hisa mbilu yi biwe xitlhavi loko ni tirha swo tika van'wani ve ri vulolo a ni vona se va kuma. A ni ti imaginangi ni ri tani ku kula vanango a swi nandzihi a ni zangi ni ti vona ni ri tani u khomiwa hi xitlhavi miri wa mina u khomiwa hi mavabyi ma tikisela ni byela madokodela ma voni nchumu vuvabyi lebyiwani byo lava munhu yi ta yima mbilu xihambani yi ta yima mbilu ni lova mina yima ku vilela mbilu ya mina phela ntirho wa wena ku popa ngati kasi switlhavi swa kona swo phikelela swo twa onge a ni swi twi swi ngongetela wu hetiwe hi mavabyi miri wa mina leswi ni swi twaku ndzeni swi vava ngopfu. A xibedhlele na chava ku na swo tala ngopfu swi chavisaku swikhongelo swa vona swa chuhiseta i swikhongelo swa ku fana u hanya ku vona vanhu va fa swa chuhiseta ku ve na madyambu a mi bula swin'we khotlolelo ra van'wani ra chuhiseta ni veta ni swi vona ku na mina na fa matemele ma van'wani ma ni chavisile ni veta ni swi vona ku na mina na fa ku rila ka van'wani lavo loveriwa swiveti swi ni lemukisa khoma leyi swa swivuriso 4 ni tsandzekile verse 23 xi ni tlule khale xihlovo xa mina xi phendlukile mbilu ya mina ya vaviseka phela ni vabyi ngopfu lembe leri ni za ni byela na vanhu ku ni toloverile. Mina a ni tshembi swilo swa vona se va ye kwihi bavo phela a va vabya ngopfu na papa mina se u ye kwihi bege koza mina ni nga tshembi swilo swa vona munhu a nga swi tivi ku tihi ku fika kwihi ku fikela ku kondzelela swiboha ni bohiwa hi mavabyi ku kondzelela ku hava xin'wanyani handle ka swona phela ku hanya kahle a hi swi tekeli nhlokweni ku fikela vuvabyi byi nghenela. Loko no holala Xikwembu u ni tsundzuxa ku ri ni ku dyondzisa ku fana na sweswi ni nga tshuki ni ku jikela Xikwembu loko se ni nyama ya mina yi horile ni kombela u ni repa Xikwembu xana ku tsela miri wa mina hi rirhandzu raku ni kombela u byi fihla vutomi byanga ka timpapa ta wena leto tiya ngopfu moya wa hosi Yesu lowo horisa a wu ti henhla ka mina ni wu hefemula ni akiwe hi matimba ya wena ni nga teki hi matimba ya Sathana ni huhuteli moya lowo sungula u nga ni huhutela na ha tswariwa mina chava ku fa Xikwembu hi ku lava va nga famba a va vuyangi man se va rete man se va rete hosi ya mina man se va rete man se va rete ku siya vana. matimbo vananga se ni chava ku va byela va nga chuha ni hava matimbo vananga se ni chava ku va byela va nga chuha loko mi ni vona ni rila i khombo ku tsandzeka ku ku hlamusela ku tshoveka ka mbilu vutomi vo va vo byi komile rifu i wayawaya ku pfukiwe vuvabyi bya mino byi nghene hi ku hatlisa mara ku huma ka byona bya nonoka. A na ha koti no yima hi vuvabyi bya mino se ni mafamba borile hi vuvabyi bya mino mbilu ya nga ya tlhaviwa mani lani ku na xilo xi fambaka xi ni tsandzisa na ku dya ku na xilo xi fambaka se xi tlerisa na vuswa ku na xilo xi fambaka.